Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Ne faiz laf, ne faiz aşkım. Ne düşürmez, ılgılap minip, yemet, ne eskam. Hadrum noylon. Ağzın başına uzunluğa komilik. Anlaşmamızın geçi. Sen... Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen, demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada?
Bak sen. Demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen. Demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Ne oluyor burada? Bak sen. Demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet. Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza. Burada. Bak sen. Demek benim balıkları sen kaçırdın. Akşama ziyafet var, ziyafet.